modesty of fearful duty, of saucy and audacious eloquence, love, therefore, and tongue-tied simplicity. In least speak most to my capacity. So please, your grace, the prologue is addressed. Let him approach. If we offend, it is with our goodwill, that you should think we come not to offend, but with goodwill. That is the true beginning of our end. Consider then, we come but in despite. We do not come as minding to content you. Our true intent is all for your delight. We are not here, that you should here repent you. The actors are at hand, and by their show you shall know all there is to know. This fellow doth not stand upon points. He hath rid his prologue like a rough colt. He knows not to stop. A good moral, my lord. It is not enough to speak, but to speak true. Indeed, he has played on his prologue like a child on a recorder, a sound, but not in government. His speech was like a tangled chain, nothing impaired, but all disordered. Who is next? Gentles, perchance, you wonder at this show, but wonder on till truth makes all things plain. This man is Pyramus, if you would know. This beauteous, lovely Thisbe is certain. This man with lime and rough cast doth present Wall, that vile Wall, to whom these lovers sunder. And through Wall's chink, poor souls, they are content to whisper, at the which let no man wander. This man, with lantern, dog, and bush of thorn, doth present moonshine. For by moonshine did these lovers think no scorn, to meet at Ninus' tomb, there to woo. This grisly beast, which lion hight by name, the trusty Thisbe, come first by night, did scare away and rather did affright. As she fled, her mantle did she fall, and lion vile with bloody mouth did stain. Anon comes Pyramus, sweet youth and tall, and finds his trusty Thisbe's mantle slain, whereat with bloody, blameful blade, he bravely broached his boiling, bloody breast. And Thisbe, tearing in mulberry shade, drew his dagger and died. For all the rest, let lion, wall, moonshine, and lovers twain at large discourse while here they do remain. I wonder if the lion be to speak. No wonder, my lord, one lion may, when many asses do. In the same interlude, it doth befall that I, once not by name, present a wall. And such a wall as I will have you think, that had in it a cranny hole, or chink, through which the lovers, Pyramus and Thisbe, did whisper often, very secretly. This loam, this rough cast, this stone doth show that I am the same wall, the truth is so. And this the cranny is, right and sinister, through which the fearful lovers are to whisper. Would you desire lime and hair to speak better? It is the wittiest partition that ever I heard discourse, my lord. Pyramus draws near the wall. Silence. O grim look night! O night with you so black! O night which ever art when day is not! O night, alack, alack, alack! I fear my Thisbe's promise is forgot. Thou wall, O wall, O sweet and lovely wall, that standeth between her father's ground and mine. Thou wall, O sweet and lovely wall,
Show me thy chink to blink through with mine eye. Thanks, courteous wall, Jove shield thee well for this. But what see I? No Thisbe do I see? O wicked wall through whom I see no bliss, cursed be thy stone for thus deceiving me. The wall, methinks, being sensible, should curse again. No, in truth, sir, he should not. Deceiving me is Thisbe's cue. She is to enter now, and I am to spy her through the wall. You shall see. Well, Paris, I told you, yonder she comes. Oh, wall, full often hast thou heard my moans for parting my fair Pyramus and me. My cherry lips have often kissed thy stones with hair and lime knit up to thee. I see a voice. Now will I to the chink and spy through so I can hear my Thisbe's face? Thisbe? My love, thou art my love, I think. Think what thou wilt. I am thy lover's grace, and like Lymander, I am trusty still. And I, like Helen, till the fates me kill. Not Shafalus to Procrus was so true. As Shafalus to Procrus, I to you. Oh, kiss me through the hole of this vile wall. I kiss the wall's hole, not your lips at all. Wilt thou meet me at Ninny's tomb straightway? Tide life, tide death, I come without delay. Thus have I, wall, discharge my part so, and be done. Thus wall, away, doth go. Now is the mural down between the two neighbors. No remedy, my lord, when the walls are so willful to hear without warning. This is the silliest stuff that ever I heard. The best in its kind are but shadows, and the worst are no worse, if imagination amends them. It must be your imagination then, and not theirs. If we imagine as well of them as they of themselves, they may pass for excellent men. Here come two noble beasts, a man and a lion. You, ladies, you, who gentle hearts do fear the smallest monstrous mouse that creeps on floor, men our pensions both quake and tremble here, when lion rough in wildest rage doth roar. Vano, that I once know, join a lion fell, no else, no lion dumb. For if I should as a lion come in strife into this place, 'twere spinning on my life. A very gentle beast, and of a good conscience. The very best of the beasts, my lord, that e'er I saw. This lion is a very fox for his valor. True, and a goose for his discretion. Not so, my lord, for his valor cannot carry his discretion, and the fox carries the goose. His discretion, I am sure, cannot carry his valor. For the goose carries not the fox. It is well, leave it to his discretion, and let us listen to the moon. This lantern doth the horn moon present. He should have worn the horns on his head. He has no crescent, and the horns are invisible within the circumference. This lantern doth the horn moon present. Myself, man in the moon, do seem to be. That is the greatest error of all the rest. The man should be put into the lantern. How else is the man in the moon? I am aware of this moon, what he would change. It appears by his small light of discretion that he is in the wane, but yet in courtesy. In all reason we must stay the time. Proceed, moon. All I have to say is tell you that this lantern is the moon. I, the man in the moon, this thorn bush my thorn bush, and this dog my dog. Why, all these should be in the lantern, for all these are... This is old Ninny's tomb. Where is my love? Oh! Well roared lion,
Well run, Thisbe! Well shown, moon. Truly, the moon shines with a good grace. Well-moused lion. And then came Pyramus. And so the lion vanished. O moon, I thank thee for thy sunny beams. I thank thee, moon, for shining now so bright. For by thy gracious golden glittering gleams, I trust to take my truest Thisbe's sight. But stay, O spite, but mark, poor knight, what dreadful dole is here? Eyes, do you see? How can it be? Oh, dainty duck, oh dear, thy mantle good. What? Stained with blood? Approach, ye furries fell. O fates, come, come. Cut thread and thrum, crush quail, conclude and quell. This passion and the death of a dear friend would go near to make a man look sad. Beshrew my heart, but I pity the man. Oh, wherefore, nature, dist thy lion's frame? Since nature here has deflowered, my dear, that is... No, that was the fairest dame that lived, that loved, that liked, that looked with cheer. Come, tears confound, out sword and wound, the pap of Pyramus, aye, that left pap where heart doth hop. Thus die, I thus. Now I am dead. Now I am fled. My soul is in the sky. Tongue, lose thy light. Moon, take thy flight. Now die, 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 die. No die, but a nace for him, for he is but one. Less than an ace man, for he is dead. He is nothing. With the help of a surgeon, he might yet recover, and yet prove an ass. How chance Moonshine is gone before Thisbe comes back and finds her lover. She will find him by starlight. Here she comes, and her passion ends the play. Methinks she should not use a long one for such a Pyramus. I hope she will be brief. A mote will turn the balance. Which Pyramus, which Thisbe is the better? He for man, God warrant us. She for a woman, God bless us. She has spied him already with those sweet eyes. And thus she means, Violet listens. Asleep, my love? What? Dead, my dove? Oh, Pyramus, arise! Speak, speak! Quite dumb. Dead, dead! A tomb must cover thy sweet eyes. These lily lips, this cherry nose, these yellow cowslip cheeks are gone, are gone. Lovers make moan, his eyes were green as leeks. Oh, sisters three, come, come to me, with hands as pale as milk. Lay them in gore, since you have shore, with cheers as thread of silk. Tongue, not a word. Come, trusty sword, come, blade, my breast imbrue. And farewell, friends, thus Thisbe ends. Adieu, adieu, adieu. Moonshine and Lion are left to bury the dead. Aye, and Wall too. No, I assure you, the wall that parted their two fathers is down. Would you care to see an epilogue or to hear a Bergamask dance between two of our company? No epilogue, I pray you, for your play needs no excuse. Never excuse, for when the players are all dead, there need none to be blamed. If he that had writ it had played Pyramus, and hanged himself in Thisbe's garter, it would have been a fine tragedy. Therefore, it is truly and very notably discharged. But come your Bergamask, and let your epilogue alone.
The iron tongue of midnight hath told 12. Lovers, to bed, 'tis almost fairy time. I fear we shall outsleep the coming morn, as much as we this night have overwatched. This palpable, gross play has well beguiled the heavy gate of night. Sweet friends, to bed. A fortnight hold we to this solemnity, in nightly revels and new jollity. Test 1 2 1 2 testing 1 2. Now the hungry lion roars, and the wolf behows the moon. Whilst the heavy plowman snores, all his weary tasks were done. Now the wasted brands do glow, and the screech owl, screeching loud, puts the wretch that lies in woe in remembrance of a shroud. Now it is the time of night that the graves are gaping wide. Every one lets forth a sprite in the churchway paths to glide, and we fairies that do run by triple Hecate's team from the presence of the sun, following darkness like a dream. Now our frolic, not a mouse, shall disturb this hallowed house, and I am sent with broom before to sweep the dust behind the door. House, give glimmer and light, by thee dead and drowsy fire. Every elf and fairy sprite, Papa's life is bird from bright. And this ditty, after me, sing and dance it trippingly. Through this house, give glimmer and light, by thee dead and drowsy fire. Every elf and fairy sprite, Papa's life has bird from briar. And this ditty, after me, sing and dance it trippingly. First rehearse your song by rote, to each word a warbling note. Hand in hand, with fairy grace, will we sing and bless this place.
break of day, through this house each fairy stray, to the best bright bed will we, which by us shall blessed be. And the issue there create ever shall be fortunate, so shall all the couples three ever true in love and be. And the blots of nature's hand shall not in their issue stand, never mole, hairlet, nor scar, nor mark prodigious such as are. Despised nativity shall upon their children be. With the field do consecrate, every fairy take his gate, and each several chamber bless through his palace with sweet peace, and the owner of his blessed ever shall in safety rest. Strip away, make no stay, meet me all by break of day. If we shadows have offended, think but this, and all is mended, that you have but slumbered here, while we visions did appear. And this weak and idle theme, no more yielding, but a dream. Gentles, do not reprehend. If you pardon, we will mend. And as I am, an honest Puck, if we have unearned luck, now to escape the serpent's tongue, we will make amends ere long, else the Puck a liar call. So good night unto you all. Give me your hands if we be friends, and Robin shall restore amends. Okay, do you hear me? Do you hear me? Is it okay? Même la salle, hein? Même la salle. Is that better? Il faut qu'on fasse un vrai noir. Even the blackout for the everywhere. We are such stuff as dreams are made on, and our little lives are rounded with a sleep. Le rêve est une excursion dans les limbes, une demi-délivrance de la prison humaine. L'homme qui rêve n'est plus que le lieu de phénomènes variés dont il est le spectateur malgré lui. Il est passif et impersonnel. Il est le jouet des vibrations inconnues et des lutins invisibles. L'homme qui ne sortirait pas de l'état de songe n'arriverait pas à l'humanité proprement dite.
Mais l'homme qui n'aurait jamais rêvé ne connaîtrait que l'esprit tout à fait et ne pourrait comprendre la genèse de la personnalité. Il ressemblerait à un cristal, incapable de deviner la cristallisation. Ainsi, la veille sort du rêve, comme le rêve émane de la vie nerveuse, et comme celle-ci est la fleur de la vie organique. La nuit, limier noir, poursuit le fan blanc du jour, plus vite que le rêve, les pieds blancs du sommeil en fuite. Un homme qui serait mort, mais qui ne serait pas né. Un homme qui naîtrait après sa mort. Un homme qui ne mourrait pas. Un homme qui naîtrait en mourant, mais qui ne mourrait pas en naissant. Un homme qui naîtrait une fois sur deux. Un homme qui mourrait quelquefois. Un homme qui n'arrêterait pas de naître. Un homme qui n'arrêterait pas de mourir. Un homme qui naîtrait de sa belle mort. Un homme qui naîtrait au-dessus de la ceinture et qui mourrait au-dessous. Un homme qui ne serait ni né ni mort. Cet homme-là n'est pas encore né.
J'ai rêvé tant et plus, mais je n'y entends note. Il était nuit. Ce furent d'abord, ainsi j'ai vu, ainsi j'ai entendu, une abbaye aux murailles lézardées par la lune, une forêt percée de sentiers tortueux, et le mont Rimon grouillé de capes et de chapeaux. Ce furent ensuite, ainsi j'ai entendu, ainsi se déroula le rêve, le glas funèbre d'une cloche, auquel répondaient les sanglots funèbres d'une cellule, de cris plaintifs et de rires féroces, dont frissonnait chaque feuille le long d'une ramée, et les prières des pénitents noirs qui accompagnaient un criminel au supplice. Ce furent enfin, ainsi s'acheva le rêve, ainsi je raconte, un moine qui expirait couché parmi la cendre des agonisants, une jeune fille qui se débattait pendue aux branches d'un chêne, et moi que le bourreau lié, échevelé entre les rayons de la roue. Don Augustin, le prieur défunt, aura, en habit de cordelier, les honneurs de la chapelle ardente, et Marguerite, que son mari a tuée, sera ensevelie dans sa blanche robe d'innocence. Mais moi, la barre du bureau s'était au premier coup brisée comme un verre. Les torches des pénitents noirs s'étaient éteintes sous les ruisseaux. La foule s'était écoulée avec les ruisseaux débordés et rapides, et je poursuivais d'autres songes vers le réveil. On raconte que des personnages historiques ont puisé dans les rêves la force d'accomplir certaines grandes actions. Je rêvais que je dormais. Naturellement, je ne me laissais pas prendre, sachant que j'étais éveillée, jusqu'au moment où, me réveillant, je me rappelais que je dormais. Naturellement, je ne me laissais pas prendre, jusqu'au moment où, m'endormant, je me rappelais que je venais de me réveiller. D'un sommeil où je rêvais que je dormais. Naturellement, je me ne laissais pas prendre. Jusqu'au moment où, me mordant les doigts de rage, me demandant, malgré la souffrance grandissante, si j'étais vraiment éveillée ou endormie, et rêvant que j'étais désespérée de ne pas savoir si je dormais ou si seulement je... Et me demandant si... À mesure que je vois, j'oublie tout ce que je vois. À mesure que je pense, je dépense. À mesure que je vis, je dévie. Mais à mesure que je meurs, je demeure.
ceux qui optèrent pour la lenteur. Ils s'emmitouflèrent dans leur visage, tirèrent sur les ficelles de leur mémoire, sortirent des équinoxes qui exhalaient une forte odeur de lune. Il y eut ceux qui partirent, suivant dans leur déplacement la montagne. Ils marchèrent longtemps, un glacier dans une main, un tropique dans l'autre, ignorant que la terre était ronde et qu'en marchant droit devant soi, on se réintégrait. Il a dévalé la colline. Ses pieds faisaient rouler des pierres. Là-haut, entre les 4 murs. La sirène chantait sans joie. Il respirait l'odeur des arbres. Avec son corps comme une forge. La lumière l'accompagnait. Et lui faisait danser son ombre. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il sautait à travers les herbes. Il accueille de feuilles jaunes. Gorgé de sève et de soleil. Des canons d'acier bleu crachés. De courtes flammes de feu sec. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il est arrivé près de l'eau. Il a plongé son visage. Il rit de joie. Il a bu. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il s'est relevé pour sauter. Pourvu qu'il me laisse le temps. La foudroyait sur l'autre rive. Et le sang et l'eau se sont mêlés. Il avait eu le temps de voir. Le temps de boire à ce ruisseau. Le temps de porter à sa bouche. De feuilles gorgées de soleil. Le temps de rire aux assassins. Le temps d'atteindre l'autre rive. Le temps de courir vers la femme. Il avait eu le temps de vivre. Cette nuit-là, j'étais à l'université. Les cours sont finis. On est 5 ou 6 à s'attendre pour descendre dans le parking. Quand on ouvre la porte, on retrouve cette couleur triste et grise. On traverse le parking et on s'arrête. Encore cet ascenseur, immense et vide, sans vitres et plein de ferrailles. Doucement, chacun prend sa place. Étienne est à côté de moi. Au lieu de démarrer, l'ascenseur bascule. Il est penché. Personne ne parle, mais on se regarde tous, inquiets. Et tout d'un coup, il se décroche, tombe, et on descend à une vitesse vertigineuse. Les parois défilent, on ne voit rien. Les paysages se déforment, comme dans les manèges. J'entends des voix qui crient. C'est la mort, au secours. Dès qu'on s'est mis à tomber, certains sont plaqués, éjectés au plafond. Il y a des gens partout, blessés et habillés de toutes les couleurs. J'étais sûre qu'Étienne, lui, allait survivre. Alors je me suis agrippée à lui. Certains sont couchés sur le sol. Il y a des corps partout. La descente n'en finit plus. Le vent souffle fort, mais on n'entend rien. Il fait froid, de plus en plus froid. C'est la froideur de la mort. Grande secousse. Réveil.
Il y a des rêves très courts qui se composent que d'une image ou de quelques rares images et qui ne donnent qu'une idée, qu'un mot. D'autres dont le contenu est très riche, qui se déroulent comme des véritables romans et qui semblent durer très longtemps. Il y a des rêves aussi nets que les événements de la vie réelle, tellement nets que même éveillés, il nous prend un certain temps pour nous savoir que ce n'était qu'un rêve. D'autres sont désespérément faibles, effacés, flous, et même dans un seul et même rêve, il peut y avoir des événements de grande netteté à côté de ceux qui sont insaisissablement vagues. Il y a des rêves pleins de sens, ou tout au moins cohérents, d'autres spirituels d'une beauté fantastique, d'autres sont stupides, absurdes, voire extravagants. Il y a des rêves qui nous laissent tout à fait froids, tandis que dans d'autres, toutes nos émotions sont éveillées. On en sent de la douleur jusqu'à en pleurer, de l'angoisse qui nous réveille, de l'étonnement, du ravissement. Étendant les mains hors du lit, Plume fut étonné de ne pas rencontrer le mur. Tiens, pensa-t-il, les fourmis l'auront mangé. Et il se rendormit. Peu après, sa femme l'attrapa et le secoua. « Regarde, dit-elle, fainéant, pendant que tu étais occupé à dormir, on nous a volé notre maison. » En effet, un ciel intact s'étendait de tous côtés. Bon, la chose est faite, pensa Plume, et il se rendormit. Puis, un bruit se fit entendre. C'était un train qui arrivait sur eux à toute allure. De leur près ce qu'il a, pensa Plume, il arrivera sûrement avant nous. Et il se rendormit. Peu après, le froid le réveilla. Il était tout trempé de sang. Quelques morceaux de sa femme gisaient près de lui. Avec le sang, pensa-t-il, surgissent toujours quantité de désagréments. Si ce train n'était pas passé, j'en serais fort heureux. Mais puisqu'il est passé, et il se rendormit. Voyons, disait le juge, comment expliquez-vous qu'on ait trouvé votre femme partagée en 8 morceaux sans que vous, qui étiez à côté, pu l'en empêcher, sans même vous en être aperçu? Voilà le mystère. Toute l'affaire est là-dedans. Sur ce chemin, je ne peux pas l'aider, pensa Plume. Et il se rendormit. L'exécution aura lieu demain. Accusé, avez-vous quelque chose à ajouter? Excusez-moi, je n'ai pas suivi l'affaire, dit-il. Et il se rendormit. Singulier rêve. Je devais subir la peine capitale dans 2 jours. Il paraît que je l'avais mérité, car je n'éprouvais pas la moindre indignation. Mais le curieux est que je n'avais pas le souvenir de crime, que ma conscience était parfaitement tranquille, et je ne redoutais pas du tout la mort.
En un mot, j'étais à la fois coupable et innocente. Je n'avais rien à redire, ni à la vie, ni à la mort. Ce qui m'a secrètement fait plaisir au réveil, c'est le sentiment que, même en rêve, je ne pouvais m'identifier avec une scélérate. Que si par hasard j'avais commis quelque homicide, c'était à mon insu, comme un somnambule qui, en tombant du toit, écraserait un passant. Ralentis. On tâte le pouls des choses. On y ronfle. On a tout le temps. Tranquillement, toute la vie. On gobe les sons. On les gobe tranquillement. Toute la vie. On vit dans son soulier. On y fait le ménage. On n'a plus besoin de se serrer. On a tout le temps. On déguste. On rit dans son poing. On ne croit plus qu'on sait. On n'a plus besoin de compter. On est heureuse en buvant. On est heureuse en ne buvant pas. On a le temps. On est la ralentie. On est sorti des courants d'air. On a le sourire du sabot. On n'est plus fatigué. On n'est plus touché. On a des genoux au bout des pieds. On n'a plus honte sous la cloche. On a vendu ses mots. On a posé son œuf. On a posé ses nerfs. Ses nerfs. Ses nerfs. Ses nerfs. We are, nous sommes, such stuff, la matière, as dreams, dont les rêves, are made on, sont faits. Ça va bien. Les petits chiens, sont-ils prospères? Mon Dieu, oui. Merci bien. Et les vacances? Ça mijote. Et les fleurs? Ça s'écoule. Et le temps? Ça se déroule. Et votre âme? Le printemps était trop vert. Elle est malade. Elle a mangé trop de salade.
J'ai regardé par la fenêtre et j'ai vu passer des enfants. Une heure après, c'était des gens. Une heure après, des vieillards tremblants. Comme ils vieillissent vite, pensais-je, et moi qui rajeunis à chaque instant. Elle est debout sur mes paupières. Et ses cheveux sont dans les miens. Elle a la forme de mes mains, la couleur de mes yeux. Elle s'engloutit dans mon ombre. Comme une pierre sur le ciel. Elle a toujours les yeux ouverts. Et elle ne me laisse pas dormir. Ses rêves en pleine lumière m'ont fait adorer les soleils. Me font rire, pleurer et rire. Parler, sans n'avoir rien à dire. J'étais en train de jouer la pièce quand, tout à coup, au beau milieu d'une scène, un trou noir. Bon, hein, ça arrive à tout le monde d'avoir un trou. Alors, on raconte n'importe quoi. Surtout quand on a bu. Comme un trou. Ou bien, on cherche des idées à creuser. Mais là, un trou qui vous nargue, qui vous brouille, qui vous trouble. Un trou noir troublant. Bon, n'y pensons plus. Ça devient une idée fixe, ce trou. Il y a un type qui arrive sur la scène et qui me fait « Ah, il est nul, lui. Il a un trou. » J'y dis « De quoi je me mêle? C'est pas vos oignons. » Il me fait « Moi, je le sais, votre texte. » Et voilà qui me souffle, cet abruti. Il est complètement fou. C'est mon trou, pas le sien. Il n'avait pas le droit de me le souffler. Ça fait déjà 34 ans que je l'ai joué, cette pièce. Et mon trou, j'aurais pu le remplir avec un petit effort. Mais voilà que ce type, sorti de je ne sais où, il me le souffle. Ça se fait pas. Eh bien depuis, je n'ai plus jamais eu trou. Car je n'ai plus jamais fait de théâtre. Et malgré le fait que je sois au chômage, j'y pense encore à ce trou. Il est là. Il me nargue. Il me brouille. Il me trouble. Et je sais bien qu'un jour, je finirai par tomber dedans.
corbeaux, devant moi, croissent. Une ombre offusque mes regards. De belettes et de renards traversent l'endroit où je passe. Les pieds faillent à mon cheval. Mon laquais tombe du haut mal. J'entends craqueter le tonnerre. Un esprit se présente à moi. C'est Joie Charon qui m'appelle à soi. Je vois le centre de la terre. Ce ruisseau remonte en sa source. Un bœuf gravit sur un clocher. Le sang coule de ce rocher. Un aspic s'accouple d'une ours. Du haut d'une vieille tour, un serpent déchire un vautour. Le feu brûle dans la glace. Le soleil est devenu noir. Je vois la lune qui va choir. Cet arbre est sorti de sa place. Le panari est une souffrance atroce. Mais ce qui me faisait souffrir le plus, c'était que je ne pouvais crier. Car j'étais à l'hôtel. La nuit venait de tomber et j'étais prise entre deux chambres où l'on dormait. J'ai mal à ma rapière, mais je le dirai jamais. J'ai mal à ma bédane, mais je ne dirai jamais. Alors, je me mis à sortir de mon crâne des grosses caisses, des cuivres et un instrument qui résonnait plus qu'un orgue. Profitant de la force prodigieuse que me donnait la terre, je fis un orchestre assourdissant. J'ai mal à mes cardans, j'ai mal à mes grosseurs. J'ai mal à ma sacoche, j'ai mal à ma badiole. Alors, enfin assuré que dans ce tumulte ma voix ne serait pas entendue, je me mis à hurler par des heures. Et parvins à me soulager, petit à petit. Mais je le dirai jamais. Là! Mais je le dirai jamais. Là! Mais je le dirai jamais. Là! J'essaye de fermer mes yeux, car je ne veux plus regarder l'intérieur sombre de ce cercueil. Mais mes paupières ont été arrachées. Mon corps est entièrement paralysé. Mais je sens quand même la douleur de ma peau brûlée à vif. J'essaye de hurler, mais aucun son ne s'échappe de ma bouche. J'entends l'homme qui remplit petit à petit le trou au-dessus du cercueil. Je veux lui dire que je ne suis pas encore morte. Je veux casser ces planches de bois qui m'emprisonnent, qui m'étouffent. Mais je ne peux pas bouger. Qu'attendre l'éternité dans ce trou noir.
Un soir, j'avais décidé de ranger la maison. Et alors, je me suis aperçue que le miroir était un peu penché. Juste un peu. Pas beaucoup. J'essaie de le remettre droit, mais voilà qu'il se penche vers la gauche. Et puis vers la droite. Bon, gardons son sang-froid. Il ne faut pas s'énerver pour des choses pareilles. Mais c'est embêtant la face au miroir penché. On finit par voir tout penché. Et on perd l'équilibre. Et on tombe. Et moi, je n'ai pas envie de me casser la figure à chaque fois que j'entre dans le salon. Et puis s'il reste penché trop longtemps, la maison, la rue, la vie, la terre entière sera penchée. Et les hommes parleront d'une manière penchée. Et puis s'il reste penché trop longtemps, moi aussi je vais finir par être penché. Et je ne pourrai plus penser droit. Je ne pourrai plus marcher. Et je ne pourrai plus rien faire. Il va falloir que je reste assise pour ne pas tomber. Il faut dire, ça fait quelques années que je suis assise ici. Il faut vraiment faire quelque chose avec ce miroir. Mais que dirait la science exacte si elle apprenait qu'on essayait de découvrir le sens des rêves? Bonjour, monsieur. Bonjour, mademoiselle. Que désirez-vous? Je voudrais une figure avec tous les accessoires indispensables. Pour quand vous le faudra-t-il? Je le voudrais pour demain. C'est un peu court, je vais faire de mon mieux. Désirez-vous un nez? Qu'en ferai-je? À quoi me servira-t-il? Il vous servira à vous moucher. Je ne pourrai donc me moucher sans nez? Dans ce cas, préparez-moi en deux. Un nez en trompette et l'autre en colimaçon d'escalier. Il vous faudra aussi des yeux. Combien? À quoi me serviront-ils? Sont-ils si chers? Rien n'est plus cher. Il vous en faudra au moins deux. Ils vous serviront pour les cligner, c'est-à-dire vous en fermerez un pendant que vous souriez de l'autre. Saurais-je le faire? Ne vais-je pas me tromper? Ne confondrai-je pas un œil avec l'autre et vice-versa? Je me contenterai d'un seul œil. Comme ça, je ne confondrai pas l'un avec l'autre. Si vous en perdez un, ils vous ne resteront plus. Je vous préparerai deux tout de même pour demain. Ce seront vos deux yeux qui encadreront votre nez, ou ce sera vos deux nez qui encadreront vos yeux. Serais-je belle ainsi? Oui, mademoiselle, vous serez très belle. Il vous faudra aussi une bouche. Une bouche? À quoi pourrait-elle être utile? Elle vous sera utile si vous savez vous en servir. Avec la bouche, vous écrirez, vous mâcherez, vous parlerez, vous embrasserez, vous casserez vos dents, vous boucherez les trous. Je saurais faire tout cela. Il me faudra beaucoup de temps pour apprendre le fonctionnement de la bouche. Préparez-moi plusieurs bouches. Une bouche pour manger, une bouche pour marcher, une bouche pour embrasser et une bouche pour boucher les trous. Où les mettrez-vous? Vous n'aurez pas assez de place sur votre visage. Mon visage sera-t-il si petit? Mais mademoiselle...
Si vous avez besoin d'une autre bouche, vous irez la chercher chez le boucher. Quand j'aurai ce visage, pourrais-je me marier? Pas encore, il vous faudra aussi un menton, simple ou doux. Un front, 2 oreilles et un menton pour mentir à votre mari. Je peux rarement voir quelqu'un s'en battre. D'autres préfèrent le monologue intérieur. Moi, non. J'aime mieux battre. Il y a des gens qui s'assoient en face de moi au restaurant et disent rien. Ils restent un certain temps car ils ont décidé de manger. En voici un. Je te la grippe, tac! Je te la grippe, tac! Je le prends pour mon tout. Je le décroche. Je le reprends. Je le redécroche. Je le mets sur la table. Je le tasse, je le touffe. Je le salis, je l'inonde. Il revit. Je le range, je le tire, je commence à m'énerver, il faut en finir. Je le masse, je le serre, je le résume, l'introduis dans mon verre et jette ostensiblement vers par terre. Et dis au garçon, mettez-moi donc un verre plus propre. Mais je me sens mal. Je règle promptement l'addition. Et je m'en vais. Monsieur, pardonnez-moi de vous importuner. Quel bizarre chapeau vous avez sur la tête? Monsieur, vous vous trompez car je n'ai plus de tête. Comment voulez-vous que je porte un chapeau? Et quel est cet habit dont vous êtes vêtu? Monsieur, vous vous trompez. Car je n'ai plus de corps. Et n'ayant plus de corps, je ne mets plus d'habit. Pourtant, lorsque je parle, monsieur, vous répondez. Et cela m'encourage à vous interroger. Monsieur, quels sont ces gens que je vois rassemblés et qui semblent attendre avant de s'avancer? Monsieur, ce sont des arbres. Dans une immense plaine. Ils ne peuvent bouger car ils sont attachés. Monsieur, au-dessus de nos têtes, quels sont ces yeux nombreux qui dans la nuit regardent? Monsieur, ce sont des astres. Ils tournent autour d'eux-mêmes, mais ne regardent rien. Monsieur, quels sont ces cris? Quelque part, on dirait que l'on rit, on dirait que l'on pleure, on dirait que l'on souffre. Monsieur, ce sont les dents de l'océan qui mordent les rochers sans avoir soif ni faim et sans férocité. Monsieur, quels sont ces actes, ces mouvements de feu, ces déplacements d'air, ces déplacements d'astres, roulement de tambour, roulement de tonnerre? On dirait des armées qui partent pour la guerre sans avoir d'ennemis. Monsieur, c'est la matière qui se fait des enfants et qui s'enfante elle-même pour se faire la guerre. Soudain ceci m'étonne. Il n'y a plus personne, pourtant, moi je vous parle et vous m'entendez puisque vous me répondez. Monsieur, ce sont les choses qui ne voient ni n'entendent, mais qui voudraient entendre et qui voudraient parler. Monsieur, à travers tout, quelles sont ces images, tantôt enfermées, cette énorme pensée où des figures passent, au bris des couleurs? Monsieur, c'était l'espace. Et l'espace,
se meurt. Je t'imprime. Je te savoure. Je te rame. Je te précède. Je te vertige. Tu me recommences. Je t'innerve, te musique. Te gamme, te greffe. Te mouve. Te luge. Te harche, te harce, te herse, te larme. Te mire, t'infuse, te citise, te valve. Te balise, te losange, te pylône, te spirale, te corymbe. T'hirondelle, te reptile, t'anémone, te puliche, te cigale, te nageoire. Te claquère, te pulpe, te golfe, te disque. Te langue, te lune, te givre. Te chaise, te tarme, te lucarne, te môle. Te meule. Te havre, te cèdre. Te rose, te rouge, te jaune, te mauve, te lève, te lyre, te gaine. T'arc-en-ciel. Te corolle. Te résine, te marjole, te savane, Te panthère. te goyave, Te salive. Te scaphandre. te navire, te nomade. T'ardoise. Te neige. Te marécage, te lusule, te nacelle, Te luciole, te chèvrefeuille. te diphtongue, Te salive. Te cicimbre, te gingembre, t'amande, te chatte. t'émeraude, T'ardoise. Te fruite. te liège, Te loutre. te phalène, Te pervenche. te septembre, octobre, novembre, décembre. Et le temps qu'il faudra. Qu'est-ce que tu fais là? Tu vois bien? Je ne vois rien du tout. Bon, puisque tu veux voir, j'attends le bus. Et tu ne peux pas aller l'attendre autre part? Et pourquoi? C'est stupide d'attendre un bus ici. Je ne trouve pas. De toute manière, tu peux toujours avoir raison. Tu trouves? Ah, ne me dis pas le contraire. Soit. Puis-je te poser une question? Vas-y, j'attends. Pourquoi m'en veux-tu? T'en as de bonnes. C'est toi qui viens t'incruster dans mes rêves. Moi, je ne t'ai rien demandé. Satisfaite? Oui, tout à fait. Rien d'autre? Non. Eh bien, moi, je tiens à te dire que je t'en veux énormément. Tu m'agaces de plus en plus. Je suis désolée. Tu m'excuses? Ah non, hein, pas le coup d'être désolée, hein, à d'autres. De toute manière, je n'accepterai pas tes excuses. Ah oui? Ami, reste calme. Mais je suis calme! Je suis très calme!
Je suis très calme. Et d'abord, tu m'as appelé amie. Tu as l'air de m'en vouloir parce que je suis ton amie. Non! Ne pense pas ça. Reste! Pourquoi pars-tu? Veux-tu être mon ami? J'ai tendu des cordes de clocher à clocher. Des guirlandes de fenêtre en fenêtre. Des chaînes d'or d'étoile à étoile. Et je danse. Il y eut promesse de mariage entre le vent et la neige. Le vent et la neige échangèrent leurs anneaux, et le bateau, ganté de givre, entra lentement dans la cérémonie des attendrissements. Il entra lentement dans la saison des amours. Le bonheur est immobile sur la crème d'un nuage. C'est une lumière qui gèle et qui casse. C'est un buisson de lys avec des serpents violets qui se glissent à travers le crépuscule et la mer, qui se glissent à travers l'herbe sanglante et le crépuscule. Le fouet claque et déchire la neige du premier amour. Le repas du fauve s'achève dans le sang des orchidées. Le rêve enfantin est une réaction à un événement de la journée qui laisse après lui un regret, une tristesse, un désir insatisfait. Le rêve apporte la réalisation directe, non voilée, de ce désir. Au petit jour naît la petite aube, la micro-aube. Et puis c'est le soleil bien à plat sur sa tartine. On le bat avec le blanc des nuages et les farines des fumées de la nuit. Et le soir meurt, la toute petite crêpe, la crépuscule.
J'ai embrassé l'aube d'été. Rien ne bougeait encore au fond des palais. L'eau était morte. Les candons ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché, réveillant les haleines vives et tièdes. Et les pierreries regardèrent. Et les ailes se levèrent sans bruit. La première entreprise fut, dans un sentier déjà empli de blêmes et frais éclats, une fleur qui me dit son nom. Je ris au bas serpal blond qui s'échevela à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Alors, je levai un à un les voiles. Dans l'allée, en agitant les bras. Par la plaine où je les dénonçais au coq. À la grande ville, elle fuyait parmi les clochers et les dômes. Et courant comme un mendiant sur les quais de marbre, je la chassais. En haut de la route, près d'un bois de laurier, je l'ai entourée avec ses voiles amassées. Je sentis un peu son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi. Quelques mots à dire encore. D'abord, c'était très beau. D'abord, attendez. Il y a des moments tellement bien, très chouettes que finalement, il n'y a plus que des détails à régler et que ça me paraît vraiment très bien. Ouf, je fais un gros ouf. Il y a un peu de bruit dans les coulisses. On est coincés comme